Akabage somba dilawi abasobok le kita lepado kesempatan di Tugu Mariam Bana di kawasan Muaro cuy tuana lemolakini kaba-kaba kita lejo barabab nak sanang dalam hati sayuk di dalam kiro-kiro abas sajarah lekanamoyo digesek lerabak di tapi muaroko ditampek Tugu Mariam sejarah lamu oh minta ampun kanan satu lah minta mo oh sarato ju izin orang sakulil yang nak menggesek rabab nan disiko sanang hati di dalam sajuk di dalam kiro-kiro nena oh rabab digesek anyo lain nak baca rito sejarah Minangkabau maling kundang oh pantai Ayamani Watai si bungo watai di bawah orang yo nang kamagopo barabab le ambo yo tak pandai cuman diambil saja sado nang kapaguno lurui le jalan le dari pakan di bawah orang kamuaro kabau orang le ambo kabakan nantale kasampai oh antati doy oh sama sosai suak matuan kadibaco la sejarah maling kundang ko adokan iyo oh surang nani duit di tepi pantai Muaro oh kawasan Muaro kana monyo di tepi pantai di tepi lawi orang sabuikan kamanang ko ikan le karayo orang sawali keluarga maling kundang di pantai Ayamani matuane dibaco dulu sejarah duitnya sebelum lain kok mandi nanjo bapaknya nani duit di tepi pantai matuan le sarupo le orang sabali bakarajo mencari makan untuk kait duit mai malu lah kait duit
balik kekurangan, kadang le dapet pagi le habis sanjo, kadang le dapet bare siang le habis malam. Cuitu bana le mulakini. Kadang le dapet ikan, kadang indak, kadang le kalawi, kadang indak, mencalik cuaca nan elok apapun tidur. Oh Bapak si Malin, di dalam kandungan maling kundang sarupo itu matuan kadibaco le sejarah hidup le maling kundang. Oh bapak nan mencarikan le kalawi suatu kapulang bapak malin kawakato le kamandenyo. Oh de anak dalam kandungan rupo iko sedangkan hidup sayuk-sayuk yo mai. Oh bialambo pai marantau balai kasubarang. Oh cuitu wana labue. Bialambo pai marantau pai balai kasubarang kok leka berubah nasib hidup kok leka batuka candorono cuitu bana lemo lakini nyampang kok lai esok le anak kita rawat elo-elo oh gadangkan baik-baik. Kamanjawe la cando mande si malin sedangkan malin dalam kandungan kok jadi le tuan kabalai kanagari orang kok jadi o kapai manukarono edu kanayu kampung awak le jangan sampai tuan letak pulang. Oh pulang yo malatuan lejan sampai ditinggal mati candonyo kami. Oh elok-elok malah dirantau orang tuan balai nyolai. Kamanjawe bapak si malin bagulambe. Usai itu dipikirkan ambo balai anyolai